רב ז ל דארף תומך זיין אין די קינדער פונעם איד הקדוש. איך בין נישט קיין קינד פון איד הקדוש, מיינע קינדער זענען שוין קינדער פון איד הקדוש. שוין יצחק איז תומך זיין, טאנצט ער דארטן יעדן שבת, ניין? ביסט תומך? באהאלט דיך נישט, מ'גייט זיך שוין באהאלטן. הערסט נישט? דארט ווי דו דאווענסט איז אן אייניקל פון איד הקדוש. די איד הקדוש האבן צדיקים געזאגט אז יעדער איינער דארף תומך זיין מיטן מוסד נאך וועט מען פרעגן צו ער תומך געווען מיט אן אייניקל פון איד הקדוש. כ'ווייס נישט ווי ווייט דו האלסט פון דארטן אבער א טאג וועט עס אנקומען. דארפסט ווען תומך זיין אן אייניקל פון איד הקדוש. שטעל מיך פאר ביסט שוין תומך אבער כ'בין נאר מעורר עס זאל זיין מער אויף טאפלען. רך ושמח בליבו. אהרן הכהן, אושפיזא דאהרן. לא אהרן אחיך הלוי ידעתי ידבר ידבר הוא, וגם הנה יוצא לקראתך ורך ושמח בליבו. וויאזוי ווייס איך ידבר ידבר הוא? למשל אז דו וועסט אים אריינשטעלן ער זאל רעדן האט ער נישט קיין גרויסע ברירה, אבער פשט איז דו גיבסט אים די ברירה צו רעדן צו נישט, נו איך ווייס ער וועט רעדן. טעלעפאן? סוכות אושפיזא דאהרן תשפ"א. ויאמר הלא אהרן אחיך הלוי ידעתי כי ידבר ידבר הוא וגם הנה יוצא לקראתך ורך ושמח בליבו. איך אתה יודע שידבר? אלא מאי הידיעה והבחירה לא נמצאים? אז ער וועט ידבר, וואס דארפסטו ידעתי? גם הנה יוצא לקראתך ורך ושמח בליבו. בכלל פרעגט דער תפארת שלמה, אדם רואה את אח שלו כבר שנים לא ראה אותו, הוא נעלם לו, הרג איש מצרי, נעלם, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. פתאום יופיע אחרי כל כך הרבה שנים מתוך עבד אפרים, מה זה השמחה? זאגט ער שטייט ובכן צדיקים יראו וישמחו, שטייט עבדו את השם ביראה עבדו את השם בשמחה, לכאורה דאך א סתירה, אתה רואה אתה מפחד ממנו, נכון? אתה שמח שאתה רואה אותו? ווי קען זיין עבדו את השם ביראה ועבדו את השם בשמחה? אם אתה מפחד, אתה לא שמח, אם אתה שמח, אתה לא מפחד, ווי שייך צו זאגן עבדו את השם ביראה? ווייל ס'איז דא א יראה און ס'איז דא א יראה. דא א יראה פון עונש, נישט חגורות, נישט מסכות, שוין יעצט קען מען שוין אראפנעמען. אבער ווען מ'קומט צו א צדיק האט מען א געוויסע יראה, אבל היראה זה שלא לעזוב אותו, שלא יעלם, שהטיש לא יגמם, נכון? שבאים לתפילה רוצים זה. איז ממילא כזה יראה לא רק זה לא מביא אותי לדחייה, נאר פארקערט לשמח בליבו. ס'גיט מיך אריין שמחה, ובכן צדיקים יראו, אבער וואס פאר א יראה רעדט מען דא? מ'רעדט פון א יראה פון ישמחו. נכון דוד, אתה מפחד לבוא לשיעור, אבער ברגע שאתה בא ולא אמרתי לך למה לא היית בזה, הפוך, אני שואל אותך למה לא אמרת שאתה בא מאוחר, גם אני יכולתי להישאר עוד שעה, אז פארקערט, אז פעם הבאה תודיע לי שאני אחכה לך. זאת אומרת הפחד, ווי איז יצחק? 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 ובכן צדיקים יראו וישמחו. יראה איז טייטש אזא יראה נאר וואס איז ישמחו, אזא יראה שאתה לא בא לשמחה, דאס הייסט דאס זעלבע זאך דער באשעפער זאגט א לשון שהקדוש ברוך הוא נותן יראה, יראה מחמת הבורא ברוך הוא, אדם מצפה ליראה זו. מצוות יראת שמים היא לצפות יראת שמים, ואדם כשר כאשר יגיע ליראת שמים יש לו מיד שמחה, ער קען קען לעבן מיטן באשעפער, דאס איז עבדו את השם ויראו עם את השם אז ישיר, שטייסט און ציטערסט פון איהם און זינגסט עס וועסט אנטלויפן, ניין ס'איז א סארט יראה געווען וואס ישיר, איך דאנק דיר רבונו של עולם שזכיתי צו צוקומען צו דעם מהלך צו דעם דרך, און האבן א גאנצע שמחה גדולה ואחר. בדרך כלל מען זעט א מענטש מען האט מורא דארף מען דאך ציטערן, ושמח בליבו דארף מען פרייען. ויש מה שיותר עמוק, די וואך דער ישמח ישראל רעדט ארום דעם ענין פון המתקת דינים בשורשם, וואס איז די כח פון פון אהרן, אושפיזא דאהרן, אהרן איז הוד, וואס איז הוד? תמיד להודות לקדוש ברוך הוא שהוא הביא לי את זה. אפילו מצב של דינים, די כח פון אהרן איז אז ער איז מודה יעדע זאך, יעדע זאך איז א הוד, יעדע זאך היה מיטיב את הנרות, יעדע זאך האט ער מיטיב געווען, אפילו ס'איז דא שווארץ, איך מיטיב אים מיט א נרות, יש שם שחור למעלה, נכון? מורידים את השחור ונהיה לבן, וזה מיטיב את הנרות, אתה בא אליי וכולו שחור. מה אני אעשה? שום דבר, נעם את השחור ופתאום יש מתחת. ס'קען א בעסערע פייער ווי פריער. כל זמן שאתה שחור אז עס טאנצט עס אונטער די שחור, איז ברענט עס נאך בעסער. די ספינקא האט נישט אראפגענומען, ס'איז נישט געווען קיין נייע, מען האט עס פשוט מייטיב געווען. ס'ברענט נאך בעסער, ס'צינדט זיך אן אסאך שנעלער יעצט. יצחק איז דא. יצחק? אה. די תורה איז איז א גיין שוין. דארף דאך האבן איך איך זאג תורה זאג איך פאר יעדעם איז א איז ממילא זאגט ער דאס איז געווען די כח פון פון אהרן הכהן מיטיב את הנרות הוא הוד וואס איז הוד ממשיך חיות לרפואה וישועה לאנשים פשוטים היטיב את הנרות משה רבינו ראה אצל מישהו שעשה משהו לא בסדר, זו רש"י זה אני, ממילא כי אם אני הייתי טוב הוא לא יעשה את זה, איז ממילא ברגע שרש"י זה אני, הוא הפך את זה למציאות הפך את זה לסיבה, איז ממילא האט ער מיטיב געווען את הנרות, איז שוין נישטא קיין שום סיבה פארוואס די נרות זאל זיין. מיט שמוץ, ווייל ס'איז מיין שמוץ און האב איך ער דארף האבן די שמוץ וועגן מיר, אבער איך זעה אז ס'איז ביי מיר, האב איך דערהערט פונעם מציאות אז ס'איז א סיבה אז איך טו, איז שוין נישטא קיין וואס די סיבה זאל זיין, אויטאמאטיש און ניין. זעלבע זאך רואה בן אדם שהוא חרש שוטה וקטן. ס'איז זייער ווייט צו זעהן א זאך אז דאס, אבל אני יודע שהרבונו של עולם רוצה לראות אז איך בין א חרש שוטה וקטן. איך דריי מיך ארום, איך האב שכל, איך האב אלעס, אבער דרייט זיך ארום אזוי סרטים א גאנצן טאג, א גאנצן טאג ארום צו דא דאס. איך האב געהאט ממש א נס נעכטן, א גרויסע עולם ביים טיש, כ'האב געמיינט אז איך קום היינט נישט מיט קיין מזומן דא, חס ושלום. איז יא, איז. יא, איז ברוך השם כ'האב א נס נעכטן. זאת אומרת ה. איז די צד המעשה וואס איז די צד המעשה איז די איז די איז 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 מער פשט א חרש שוטה וקטן דרייט זיך ארום ער איז דא אבער דרייט זיך א חרש שוטה וקטן רוקט אים אונטער די באשעפער א חרש שוטה וקטן כדי ער זאל זען אז ער דער חרש שוטה וקטן איינמאל ער זעט ער דער חרש שוטה וקטן קען ער ממשיך זיין א רפואה. השם לאורך ימים, השם ילחם לכם. חנינא חלש על לגבי די אמר הב לי ידא ואוקמיה, וואס הייסט הב לי ידא? גיב אהער, איך לעבן אז איך בין דאס, מילא אז איך בין דאס, איז הב לי ידא, יהב ליה ידא דבש י ל י, השם לאורך ימים. מה שזוכה להעלות הנצי ממשיך רפואות, ס'איז איז עס. כח הכנעה, איך בין אליין די פראבלעם, ונפשי כאובה אל הכל תהיה די הכנעה כסטיפן און ער זוכה לפסיקת הלב, איז ממילא דו ווילסט יענעם פאררעכטן, וויאזוי פאררעכט מען יענעם? וויאזוי פאררעכט מען יענעם? זייער פשוט, אז משה רבינו וויל גיין, באשעפער זאגט אים גיי, און לא שלחני את תשלח, איך קען נישט, איך ווייס נישט, איך האב נישט, מה שמו, בקיצור. באשעפער זאגט ער גיט נישט קיין עצה, זאגט ער ווייסטו וואס, קום צו אהרן הכהן, אהרן הכהן דער עלטערע ברודער, און די עלטער און די יונגערע ברודער גייט זאגן פארן עלטערע ברודער אז דער באשעפער וויל מיך שיקן קיין, איך זאל זיין דער רבי און דו זאלסט זיין די שלעפער, די די טראגן די שטעקן, דאס די עלטערע ברודער טראגן פאר די יונגערע, איך ווייס, ס'זאל זיין דא אזא זאך היינט אז ס'זאל זיין אזא מעשה. היה לא יהיה, אזא זאך, דאס נישט. יא, דערווייל זאגט די תורה, ורעך ושמח בלבו. וואס הייסט ושמח בלבו? אז דער באשעפער שיקט עס צו מיר, צו ווייזן איך בין נישט בעסער פון אים. ווען ס'זאל זיין פארקערט וואלט איך אים אויך נישט געוואלט, וואלט ער אויך נישט געוואלט, איז ממילא דער באשעפער שיקט עס צו מיר, איז ממילא דער באשעפער זאגט מיר איך זאל עפעס טון. איך וויל דאך עס נישט מאכן. פארוואס? ווייל איך וויל אים הרג'ענען, וואס הייסט איך בין דער עלטער און ער דער יונגערער? אבער במקום זה ושמח בלבו, דער באשעפער האט עס נישט געשיקט ווייל ער וויל מיך טשעפען, דער באשעפער האט עס געשיקט ווייל נעבעך אהרן דארף גיין אויסלייזן אידישע קינדער און ער גייט נישט, עס איז א חסימה, ווי נעמט מען אוועק די חסימה? איך קען נישט זאגן דער באשעפער האט געהייסן נישט קוקן קיין סרטים ווי דו קוקסט, ניין, איך גלייב איך וויל אויך נישט גיין אהרן. יעצט האט דער באשעפער געהייסן איך זאל דיך גיין נעמען גלייבן איך בין צוזעצט געווארן ביזן קאפ, אבער כ'האב פארשטאנען אז נעבעך דאס וואס איך בין ווער צוזעצט, מען הייסט מיך עס מאכן כדי איך זאל נישט האבן קיין טענות אויף דיר אז דו ווערסט דאס, איז ממילא איז דאך א סימן אז איך בין דאך אויך אזוי, והא ראיה אז באשעפער הייסט מיר גיין צו דיר און איך ווער צוזעצט, נאר וואס דען איך דארף וויסן אז דאס וואס דער באשעפער זוכט מיך נישט צו צוזעצן, באשעפער זוכט מיך איך זאל הערן אז איך דארף האבן רחמים אז ס'זאל זיין. זאגט דער באשעפער, ווייסט וואס, משה רבינו ווילסט נישט גיין, איך האב אהרן, ער קען דאס צונעמען, וויאזוי וועט ער עס צונעמען, ווייסט דו, דו שעמסט זיך נישט, באשעפער הייסט דיר גיין, דו גייסט נישט, ווילסט נישט גיין אויף דאווענען היינט, ווילסט גיין קריאת שמע, ניין, זאלסט וויסן אז דו אליין קענסט אויך נישט גיין, קענסט אויך נישט, ווילסט אויך נישט גיין, נאר וואס דען, ורעך, ווען ער זעט אז דו ווילסט נישט, דערהערט אז דאס וואס איך וויל נישט, איז נישט ווייל דו ווילסט נישט, דאס וואס איך וויל נישט, ווייל דאס וואס דו ווילסט נישט איז ווייל איך וויל נישט, ווען איך וועל וועלן. גיין איז ווען איך וויל הערן אז דאס דו ווילסט נישט איז ווייל איך וויל נישט, איז דעמאלס האב איך עס ממתיק געווען דעם דינים בשורשם, דערפאר זאגט די תורה און די באשעפער ויאמר הלא אהרן אחיך הלוי ידעתי ער וועט עס ערלעדיגן, וויאזוי וועט ער עס ערלעדיגן ידבר ידבר ווייל וויאזוי ווייל הנה יוצא לקראתך ווערט ער דאך אויך צוזעצט, אבער ער וועט נישט צוזעצט ווערן נישט רעדן. און ווערן אויפגערעגט אויף דיר, פארקערט ער וועט וויסן אז דאס וואס באשעפער האט אים געשיקט אזא זאך, איז ווייל ער ווייסט נישט אז דאס וואס ער איז משמח בליבו די באשעפער גיט, ווייל אויב וואלט ער געוואוסט אז באשעפער גיט און ער אליין וואלט אים געוואלט הרג'נען, איז יעצט דו אליין קענסט אויכעט גיין אפילו דו ווילסט נישט גיין, ער וועט עפענען די זאך וועסט נישט קענען גיין. ווער נאך שטעלט? יא, געשטעלט אלע. שמיץ פסח גאז מיט א חיים. משה? וואס איז דאס? שנייה ביים טיש. אבי, אני עובר צד צד. רשות.